Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Baik para hadirin sekalian, saya lanjutkan tentang semalam apa yang saya katakan tentang Al-Quran. Al-Quran ni berbentuk mukjizat. Dia ada kata-kata Allah yang berbentuk mukjizat, yang mana tak ada siapa manusia, jin maupun malaikat mampu mengimbangi ataupun melawan ataupun mencipta satu ayat daripada Quran, ya. Dan kemudiannya Quran ini merupakan juga yang dinukil kepada kita dengan tawatur, mutawatir, maknanya tidak ada ruang untuk berbohong, dan juga al-muta'abbad bi tilawatihi, yang menjadi ibadat dengan bertilawah padanya. Dan Quran ini mukjizat yang tak ada siapa boleh bikin, yang mana saya nak katakan contoh-contoh Quran itu mukjizat. Tuan-tuan dan Allah sekalian, saya ambil beberapa contoh dekat sini, ya. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu, ilmu sains sangat remah ataupun sangat kurang, ya. Mereka belum kenal sangat ilmu sains pada waktu itu, tetapi Quran sudah cakap pasal sains. Kita rujuk balik dalam surah dalam Al-Quran, ya, dalam surah Al-Maidah, ya, di mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayqan harajan ka'annama yas'alu fis sama'. Maksudnya, kalau siapa yang Allah nak bagi dia hidayah, Allah lembutkan, lapangkan dadanya pada Islam. Barang siapa yang Allah nak sesatkan dia, okey, tak mau bagi dia hidayah, maka Allah akan jadikan dadanya itu sempit, dhayiq, sempit, haraj, sakit, seolah-olah dia sedang naik ke langit. Tuan-tuan macam Allah sekalian, pada waktu itu belum ada orang naik ke langit kecuali Nabi Muhammad SAW dan peristiwa Isra dan Mi'raj, ya. Yang mana tak ada orang tahu pun. Tapi hari ini, abad ini, ya, zaman kita hidup ni sekarang, ada orang yang dah naik ke langit, dan betul-betul kajian mengatakan mereka perlukan oksigen. Yang mana kalau mereka tak ada oksigen, mereka tak akan mampu naik ke langit kerana sesak nafas dan kurang pernafasan. Ini Allah sudah terangkan dalam Quran, tuan-tuan, ya. Ada banyak lagi ayat-ayat. Contoh tentang kejadian janin, ya. Kejadian janin, tidak ada satu saintis pun yang buat bahas, yang buat ni kajian zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kejadian janin daripada sitis air mani menjadi segumpal darah, menjadi segetul daging, kemudian ditiupkan roh, kemudian membesar selama 9 bulan, ya, 9 bulan 10 hari, dan lahir ke bumi, okey, lahir ke dunia ini. Dan juga tentang ibu yang menyusukan anak, Quran mengatakan 2 tahun saja, ya. Hari ini kajian-kajian sarjana barat mengatakan benar, macam mana pun susu anak itu hanya 2 tahun saja. Begitu Quran dah cakap dah, semuanya bertepatan dengan apa Quran sebut, ya. Tentang setiap benda ni ada pasangan, telah dibuktikan dalam sains juga, ya. Dan juga satu ayat, satu surah dalam Quran, bila Allah menjelaskan alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi hum ba'di wa rabbihim sayaghlibun, ya. Maknanya dalam surah Rum ni, bila waktu itu di Mekah, Rom dengan Parsi berperang, Rom lebih dekat dengan orang Islam sebab mereka ahli kitab. Bila Rom kalah, mustahil akal kata boleh bangkit balik. Tapi Quran kata lepas 3 hingga 9 tahun Rom akan bangkit dan kalahkan Parsi, yang mana penyembah api, ya. Maka orang-orang musyrikin telah menemplak, istihza, mengetawakan, ya. Tapi alhamdulillah Allah tunjukkan kebenarannya. Lepas 7 tahun ayat itu turun, benar-benar Rom bangkit mengatasi Parsi. Sebab ini semua adalah mukjizat Al-Quran Karim, ya. Begitulah hebatnya, tuan-tuan dan sekalian. Dan mudah-mudahan kita hidupkan bulan Ramadan ini, kita mempertingkatkan ilmu kita dalam Al-Quran Karim, ya. Kita ada macam-macam Quran, tak habis kita belajar, tuan-tuan. Yang penting kita nak Quran sama-sama dengan kita jadi darah daging kita, insya-Allah, ya. Mudah-mudahan tuan-tuan dapat menjalani ibadah puasa dengan baik, dapat belajar Quran dengan baik, dapat mempertingkatkan bacaan, dan juga meningkatkan amalan Al-Quran dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalu ibadati ummati tilawatul Quran. Seafdal ibadah umatku ialah membaca Al-Quran. Subhanallah, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan tersebut. Allah mudahkan segalanya, insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.